laseGalili. Ngokwesibhalo lidike, it is the lake. Ba ulwandle aluweleki. Sidibana noYesu apha ngakulwandle lwaseGalili. Evela kwindawo engaphesheya kwedike ekuthiwa iDikapoli. Akho theology ngako kule nto. Decapolis means 10 cities. Indawo eyayihlala abantu baseSyria, amaSyria, amaRoma kwakunye namaGreek. Indawo eyayinengxubevange culturally yabantu abangakhonzi lo Thixo esimkhonzayo, abakhonza abanye othixo. uYesu ugxothiwe, ndizawuqala kuloo ndawo namhlanje. Ugxothiwe uYesu eDikapoli. Isizathu soba agxothwe, le nto yakhe yophilisa indoda yaseGadara ibinamadimoni angamakhulu iye yayenza yabankrupt i-economy yaseDikapoli. Kuba uYesu uye wagxotha ihagu zayawurhaxwa elwandle zatshabalala. Namhlanje ke ndicela le nto bazalwana bam siqale kule ndawo. It is so dangerous to be so comfortable with evil spirits, so much that you are not afraid of living your life with them. When the one who is able to destroy them comes, you are afraid of him. Umbhali wale gospel kaMarko uthi isizathu sokugxothwa kukaYesu eDikapoli intoba edestroye ihagu zabo bamoyika. But what is strange is that aboyiki ukuphila namadimoni ane-ability yokubatshabalalisa, kodwa bayoyika uphila nomkhululi wabantu, unyana kaThixo. Now I want to say kule nkonzo iproblem yokuqala ye-society into yokuba we are comfortable with living the lifestyle esenza sibe vulnerable to the evil spirits. Yet, when we are controlled by the divine authority of God, we are so uncomfortable. Bekubhizapha sigxotha i-foreigners. Because abantu bakuthi bathi Mfundisi uBloom, in the presence of foreigners, our children are smoking drugs. But I want to say today, if we were comfortable ukuphila ubomi bethu in the presence of the Lord Jesus Christ, uYesu ebezawubenza abantwana bethu bangabi ne-appetite yotshaya i-drugs, zikho i-drugs. Bekungazudingeka oba kugxothwe i-foreigner, kodwa bekuzawudingeka oba kuinvayithwe uKristu ezimpilweni zabantu abatsha ukuze bangabi nayo i-appetite ye-drugs. Into yesibini ke, when God is rejected on one end of the spectrum, God is received warmly on the other end of the spectrum. uYesu ediba uwela ulwandle idike laseGenesarethe nithi iGalili nina, ufika kweli cala linganeno kwedike kukho indoda ekuthiwa nguYayiro. Notice, phaya endlini kaYayiro kugula umntana wakhe one-12 years. But this is the difference, because
nakwezinye izindlu zabanye abantu bakhona abantu abagulayo. This is the difference. Isigulo somntana kaYayiro sibuhluthile ubuthongo ebusuku. uYayiro akakwazanga ukulala abe comfortable kwindlu yakhe ehleli nomntana ogulayo. Isigulo sikaYayiro somntana kaYayiro simkhuphile endlini yakhe nakwibhedi yakhe etofotofo. Waphuma uYayiro wehla wabheka ngaselwandle wafuna umkhululi wabantu uYesu igqirha lomphefumlo. Now, it's not really about oba ugula intoni. It's not really about how long have you been sick, but it's about sinjani simo sakho in the midst of your sickness. Ngaba isigulo sakho siyakulalisa nebusuku, ngaba uyaqhubekeka nogruva, ngaba kwesi sigulu naso uyaqhubekeka na nokuphila impilo ene-pleasure zobomi. Uthi umbhali uYayiro wehla waphuma endlini yakhe weza kwindawo enoYesu. Identify the right healer for the kind of sickness that you have. Ndiva bazalwana bami, ukwintombi apha engaziwayo igama ekuthiwa ibinethombo legazi for 12 years, ihamba kumagqirha rongo throughout the 12 years yokugula kwayo. But ngizothi kule nkonzo ukhona uYesu, ukhona umavula kuvaliwe, ukhona umaginyenyathi nempondo umtsimba ayigobi, ukhona umtsimba ehlezinye uYesu unyana kaThixo. Ivumkilike sithi kanjalo usindiso alukho kuphi, kuba akukho gama liphi linikweyo ngaphansi kwezulu esingasindiswa ngalo. Ndiyazi kule nkonzo noba ngubani umntu onengxaki, but ngizothi cha ukhona umntu wokususa ingxaki owancama into ezinkulu njengombhede sithi asangathi ulingana kwakhe noThixo kulixhoba, kodwa wahluba wathabatha isimo somkhosi washiya ikhaya ukuze abantu abalapha badinga uncedo bafumane uncedo. Sawuthi ke ngoku sisiya kule nkonzo yokuphila. Ingaba bazalwana bam kule nkonzo egcwele kangaka ukhona nomuntu ogulayo? Egula intoni? Ngoba abanye mongameli bayagula cha bophela kwabanye abantu. Wakwayiva kule nto enkonzweni yoba umntu one-problem ensikilti yonke ibe ne-problem because uye one-problem. So kule nkonzo ndizocela loo mntu unethombo legazi kudala esopha esophela abanye abantu. Naku umkhululi wabantu, naku uMatita, naku uManqoba uYesu. Uthi lo mbhali uthi uYayiro xa efika phambi kukaYesu wawa ezinyaweni zakhe waguqa ngamadolo wamkenga uYesu from the position. Cela ukuthi bazalwana bami, cela ukuthi sometimes it's not that you don't pray enough, but where are you when you are praying? Sometimes it's not that you don't pray frequently, it's about the position from which you are praying.
Notice. Yairo was a man with things. He was a man with resources. He was a man with properties. If in Nekawa yachikwa nguye uyairo, wayephetwe nguye synagogue. But notice, ukugula komntanakhe kwamdriver to a root of humility. Wehla wabheka ezantsi wafika kuYesu wahlala ezinyaweni. Ingqiqo kuThixo ithi xa ithetha ngenyawo zikaYesu, ithi inyawo zikaYesu is the right position for abantu abakakekileyo. Ithi inyawo zikaYesu yindawo, a place of total submission. Ndiva ke ngoku lethi thetha ukuthi uyayirofika esinyaweni zikaYesu wothula umthwalo wawunikela kuYesu. Ndiva umprofeti esithi ngokwenene usithabathele phezu kwakhe izifo zethu wawuthwala umvandedwa wethu. Uyayiro awufika, he totally submitted the problem to Jesus. When you totally submit, at the same time you totally divorce. When you totally divorce, you totally surrender. When you totally surrender, God totally takes over. Njokwenza ungathi awuncedeki, uyazama ezinye options. Yekele ngehofu indlela yakho wokwenzela. So inyawo zikaYesu into yokuqala indawo of submission. Not just submission, total submission. Indawo yabantu abathi andincedekanga kumsebenzi wami, ndibanjiwe kanye sisiphoso sam. OkaThixo unyana endaweni yam wefa ubunzima, wafa ngenxa yam. Njalo zama kudala siye ebantwini. There are problems that not even the prayer partners can deliver us from. Not even the prayer groups can deliver us from. There are problems that when we pray together, umthandazo wesivumelwano aresponde uThixo. But there are problems where God wants you in solitude. Uthi lo mbhali uyayiro selapho, uthi uyayiro xa esihla ebheke ezantsi athi intombazana yam isindekile, yiza uyiphilise, uyichukumise, ubeke izandla phezu kwayo. Ndinepicture kaYayiro xa esihla ebheke ezantsi, kathi liqhobhoka lisithi kasingena umphi umhlobo onokuvelana nathi, susincede mthuthuzeli kuphela izoyiko zethu. Sometimes i-breakthrough yakho is in your ability to surrender to God. You know, allow yourself to be vulnerable in the presence of God. Okwesibini, i-theology yenyawo zikaYesu. It is the place or a position where divine authority is recognized. Indawo inyawo zikaYesu apho igunya elinobuthixo elikatshelwa khona. Intombazana ekwakhutshwa kuyo idimoni ezisixhenxe yathi xa izawugalela amafutha enadusi kuYesu, yehla yabheka ezinyaweni, ngoba ezinyaweni kulapho into zegqobhoka ezilungiswa khona. Ngoku uMarta ebhizi
ebhontsoza endlini uMaria uhlele ezinyaweni zikaYesu. Wakulapho esilungiswa khona ingxaki. Anzini lokugqibela. Sawuthandaza Mungu. Inyawo zikaYesu kulapho amagqobhoka they exercise the faith of desperation. Kulapho amagqobhoka aphimisela khona ukholo lolangazelelo lokuncamela uThixo, lokuncanelwa uThixo. Ukholo luthi akwazi uyenza ngokwami, mayenziwe nguwe Thixo. Wathi uYayiro awuthetha noYesu ekule position, uYesu wathi engaphendulanga waphakama wema ngenyawo behla bobabili ubheka kwaYayiro. But notice sawuthandaza. The road to healing, it is directed by God Almighty, not by sons and daughters of men. Abekhelene bheka kwaYayiro kwathi tu intombazana yayinethombo legazi engekho on the original program. Kwathi ngoba ufefe lukaThixo kumafanele, there was a delay. God was still dealing with the situation of intombazana eyeza ngokholo lobusela ngestrategy yaxhukumisa uYesu ngasemva. Uthi lalibhalile lathi qoko ithombo legazi. But notice now, let delay zange imsuse uYayiro kuYesu. Let delay yoba uThixo akahoya abanye abantu. Notice mazala, notice, there are people who don't go through the route of fasting for God to change their situation. There are people who do not go through the same route of persistent prayers that you make. There are people who make one cry in the presence of God and God responds to their situations. Ukhubeke, ukhala, uThixo angakuphenduli. Ntombazana enethombo legazi is that kind of a breed. Those people who cry once, uThixo responds. Uvumbana sithi usondikhumbule Nkosi xa usiza usebukumkanini wakho ithi thephelele namhlanje yabalami eparadise. There are people like that. Don't be jealous when God responds to people who are not with you when you are suffering. No mama nekitas with prayer. Don't be jealous. Your turn is coming. Isithembiso sikaThixo singu ewe no amen. He is not a man that he should lie. If uthe uzawuyenza uThixo uzawuyenza. Wahlala uYayiro apha. Wathi uYayiro xa uYesu egqiba ukudila nentombazana. Ndifuna abazalwana bam sinote le nto. Kule passage bathathwa abantu abasezinyaweni zikaYesu. Indoda yaseGadara enamadimoni. Xa ufunda kuverse 23 isezinyaweni zikaYesu. Intombazana eyayinethombo legazi. Xa ufunda naso noba 43 noba 47 isezinyaweni zikaYesu. Xa ufunda uYayiro usezinyaweni zikaYesu. Akhona amandla kule nto yenyawo zikaYesu. Khona amandla ukuze uYesu aresponde kwisituation kanina eCalvary wayesezinyaweni zikaYesu. Sambeni sibheke kwaYayiro ngokukhawuleza sothandaza. Uthike lo mbhali wathi kuYesu
xa ephuma esiya kwaYayiro kwakukho i-bystanders, ababukeli ababekho. Wathi uYesu, sukani ezawungena nefemeli kaYayiro. Bazalwana bam, uthi lo mbhali wathi uYesu intombazana ayifangilele bamuwa ngentsini. Notice, you are not going through hardship because there's no one around you, but you are going through hardship in the midst of bystanders. We are worshiping God with bystanders. Sikhonza uThixo nababukeli. Othi ujijisana noSathana akubukele iGildas. Sibukele. Zingakuthandazisi. Sibukele. Zingamemi abanye bathandaze nawe. Sikhonza uThixo ne-bystanders. But uThixo never fails to deliver us because of the bystanders and the amoka. Wathi uYesu suka wangena nabo kwaYayiro. Ndifuna ukugqibelisa ngale nto bazalwana bam, sizothandaza. Xa uThixo ezawukwenza owakhe umsebenzi phakathi kwekhaya, ndithi ngabantu abamnyama, uyabakhupha endlini abantu abangelogazi, abangeyophathi yekhaya. Ndivani ngome. Xa uThixo elungisa ikhaya, uyabakhupha abantu engesoso siduko, abantu engelelo lokhaya, abangento kwelo khaya, uyabakhupha uThixo. Onke amakhaya ekukho i-family member ebetray ikhaya, i-WhatsApp strangers, ayakhekeka loo makhaya. Kodwa xa uThixo ezawudilivarisa ikhaya, uyabakhupha ezindabeni zekhaya abantu abazistrange. Wathi uYesu ufika kwaYayiro abasusele ecaleni, wangena endlini kuphela nonina womntana noyise womntana nabantu bendlu kaYayiro. Uthi ke lo mbhali uYesu awufika akadresa uYayiro kuba uYayiro akaguli, wadresa umguli. Wathi kumguli, Talitha kumi. Oko ke kukuthi, ntombazana ndithi kuwe vuka. Sawucula ke ngokweculo 284 sizothandaza. Cela izinto zintathu. Okokuqala, ndicela ukusubmitha le nto ithi njengoba ndangena eGildini ngo-1997 ndiyikwekwe. Abanye bangazi melani bazalwana bam, melani enye yeetrephu ezinoze nisifake kuyo bantwana basekhaya yinto yoba nisenze sibe carried away about talking about ourselves. Mna am a preacher of the gospel. Into endithetha ngayo libali likaYesu, not elami bali. Ndiyayiphasa ngaya nje. Mna ndithetha ngebali likaYesu umsindisi, andithethi ngayo. Ndiyagqitha nje kule nto. Now, njengoba ndangena eGildini ngo-1997, apha endleleni I've been through hell. Abantu abahambe kwisekethe esikhe ndakuzo bayayazi indlela. But ndicela uninika le nto zigildas zasephezulu. Gildas zalesekethe kukameli zandibiza uba ndizoshumayela apha kanti zixabana necawa. Ushumayela kwenye iholo elincinci. Kanti njengoba bendibize uba ndizapha bayirisk nangoku ndivenenje uyazi. Sawuthandaza ngoba
kanti njengoba ndiseapha mna ndizoshumayela ndaziwa nangumongameli esekethini kanti bona baxabana necawa nantsi into endicela uyishiya kule guilty njengomntu yokudala esekethini. Any Wesley guilt movement that does not disturb the usual protocol of a church will never be effective. It will never reach the future. Ngoku sasifike egilithini singena kwakukho igame yeapile latyiwa egilithini. Njengoba lityiwa indoda ngapha intombazane yalitya ngapha liyaphela. Ufika kwethu notice fika kwethu senebhatyi ezimnyama singenazo ezi zinto. Sathi thina ngoba kuthi into ziyafana bukumkani bukaThixo abunawuzukiswa nale game mayiphume egilithini. Abantu bayo balwa nathi basenzela sema singamakhwenkwe amane sathi aphuma egilithini. Ndiza kwinto ethi ke kule 10 years yokuqala nizamile iquantity kodwa kule 10 years yokugqibela senizama iquality. Komnceda ntoni umntu ususa lonke ilizwe usumphefumlo ulahlelwe emlilweni? Banoyolo abalambela bancedelwe bulungisa kwabakubona uThixo bona. Unceda ntoni Phumlani ukujima siphile sibe bahle physical kodwa kalikhali xilongo usawuthi uThixo inena ndinazi. Amalani bazalwane zawuyela ngamntu yonke into ikhona apha egilithini, yonke into ikhona apha ecaweni yasewisini. Khawanda kuxhomekeka bhuti yoba uzofuna ntoni. Sonke sangena siyibhuti indlela kule cawa sisifootstood. Oh yes, easy type izinto eziwa kusathethwa sangena sinjalo kule cawa. Uzalwana mama wasithatha kodwa uThixo uyanceda impilo yomntu omtsha. Umntu omtsha esanyathela ingcigobe afikelele ekuyazini inyaniso asindiswe. Because note noba ungaphila physically ube nemali eninzi uba inhliziyo yakho ayikumkanwa nguThixo ukuphila okuphilayo uyafana nongathi ufile. Because ukuphila kuYesu uthi uYesu hlalani kum nam ndihlale kuni ngoba ningekuma aninakwenza awunawuze ube effective in the kingdom of God if awukho kuKristu. Bazalwana andithethi ngoba secaweni sonke sisecaweni. Into enceda umntu ayoba secaweni ayikho pleasure qha. Into enceda umntu kukuba nenkosi enguYesu. Njengoba becikoza kangaka nje bakufaka utrend. Into enceda ikholwa noba ubhudile ntuthu uzingcolise ngokwakho mntasekhaya. Bathi bekuhleba behlekisa ngawe ube sowuzingcolise ngokwakho uThixo akuncede ngoba iyahambeka indlela yegrabini. Ayahambeka. Ungabuza nangoba ninzi apha endlini abanakhe batrenda. Ungabuza kuyagqithwa kulaa nto yokutrenda. Life yakho ibe right.
Masiki lokugqibela. Masiki lokugqibela sithandise. Uthi uYayiro, uYesu awufika kwaYayiro. Akuthi kule ntombazana ndithi kuwe vuka. Kuba uThixo wethu akayo-magician. Ayakwazi ukuvuka immediately intombi kaYayiro. Uthi uMarko wada uYesu wambamba ngesandla. Into ezawuphindini uyise bazalwana kucinga uba wawushunyayezwa uthatha isigqibo soba usindiswe u-immune to sin. Sesawuphinda ubhude man, uyabhudwa apha evangelini. Kodwa ungancami wabhuda. It's not about how many times you've been in disgrace. It's about every time when you find yourself in disgrace, you rise and try again. It's about every time when you are in disgrace, ubheke kuThixo umnikazi wezinto. Uyeke ukoyika thina, kodwa ubheke kuThixo. Xa ufika kuThixo, uzawufika uThixo izandla zakhe ezinceba zivulekile for wena. NguYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.